rezeki sendiri. Nah, Fuad, apo gawe? Paraki dulu ah. Oi, biji embem, ngapo kau ni cak lesu-lesu ni? Aku ni balik ngelayat, Bang. Kesiannyo almarhum tadi, Bang. Lagi nak viral, makan sabun dio. Mano keluargo dak katek, anak masih kecik, tabungan dak ado. Apo dio dak begawe? Begawe jugo, cak aku nah, honorer. Dio tu pasti dak melok program JKM dari BPJS Ketenagakerjaan. Iyo tu, Bang. Aku tu dak pulo tau, Ad, tapi aku punyo kawan yang begawe di BPJS Ketenagakerjaan. Kito ke sano be, kito tanyoin. Boleh jugo. Yuk. Nah kan, banyak manfaatnyo, dak rugi pokoknyo. Jangan lupo daftar BPJS Ketenagakerjaan, oke? Nah, Ad, cak mano? Lah siap nak laju? Laju apo? Laju nyusul kawan kau yang nak viral tadi. Kamu bae.